Saludos compañeros, ¿se acuerdan de los gemelos que les mencioné en la serie, en la película del Prius que no prende, el color azul? Bueno, este es uno de los gemelos que no prende. Los dos autos tienen el mismo síntoma, el mismo problema. Les voy a decir qué es lo que ya he hecho y este es el mensaje que vemos aquí en el auto. Damos para encender con la llave aquí en la parte del café o en cualquier parte de aquí de la parte frontal, ya que aquí pues es una llave de proximidad y la detecta pues las antenas. Así que esto es lo que hace. Presionamos freno allá para encender. No hace nada, no abre la ignición ni siquiera y tenemos ese mensaje. A ver si se alcanza a apreciar. Dice presione freno y toque el switch con la llave. O sea, nos dice que toquemos aquí con la llave. Ok, entonces este es el problema que tenemos. Ya hemos hecho este paso, tocamos aquí con la llave y nada. De este modo tocamos, nada, tocamos y nada. Entonces tenemos ese problema. Hasta donde lo he revisado, pues este es un video muy corto, pero quiero pues hablarles un poco acerca de este proceso. Revisamos fusibles, revisamos batería, incluso estuvimos indagando todo en la parte de aquí abajo. Me tocó que destapar allá abajo. Aquí encontramos un montón de cables, tenía un GPS instalado, aquí me tocó que desconectarlo. O sea que le gasté ahí un tiempecito. Verificamos todo aquí, hicimos toda una inspección visual en todo el arnés, la caja de fusibles, detectamos pues ninguna anomalía, más bien dicho, nada, no hubo nada. Lo que sí, en el otro gemelo creo que se le metieron las ratas por aquí, en esta área de aquí. Y huele bastante feo y pues por ahí tenía unos que otros mordiscos en el arnés, pero nada fue profundo, así que no hubo daño en los cables. Veamos qué más. Bonito este Prius 2015. No les he dicho, es 2015. Aquí está. Entonces ni siquiera el control funciona para desbloquear. Verificamos aquí lo que era la batería. Verificamos que tuviera carga. Estaba todo en orden, no se veían señas de que fuera desconectada. Así que pues pasó la prueba. La batería está buena, todo en orden se veía. Incluso, bueno, miren cómo fue la situación que la grúa pues nada más llegó y lo arrastró y lo dejó ahí. Incluso por aquí se veía un pedazo tirado. Ya no está. Entonces pues estaba en modo parqueo, no había modo de ponerlo ni siquiera en neutral. Así lo llegaron y lo tiraron aquí, los dos gemelos juntos, uno tras otro. Así que conectamos escáner para pues conectarnos al menos en algunos de los módulos que permanecen pues despiertos al momento de nosotros abrir la puerta, como el BCM. Entonces no hubo códigos, lo único que no podíamos conectarnos fue con la computadora de motor y cosas así. Entonces aquí está el problema principal. Este es el problema, no encienden, los dos padecen el mismo síntoma. Bien, ¿qué fue lo que hicimos? Conectamos la máquina Autel. La máquina Autel creo que está trabajando muy bien. Conectamos la Ultra. Y al principio pues pensé que no iba a hacer la programación, porque después de indagar varias veces pues al final de cuentas sí se hizo la programación. Y en el otro gemelo, en el hermano de este, lo hicimos con otra máquina, que ese es un as bajo la manga que tengo también, que eso muy pronto pues les voy a enseñar, esa pequeña máquina que es excelente máquina en el área de inmovilizadores. Bien, entonces pues les dejo ahí la parte, son pequeños pedacitos que yo hice porque les estaba compartiendo ahí pues a las personas del grupo. Así que los autos ya están trabajando, los dos gemelos ya prenden. Así que pues les dejo ahí algo que hicimos. No estoy hablando a detalles, ya que pues me salté algunos pasos que quizás pues a ustedes les ayuden en algo que tengan que hacer, como un Prius de esta clase o cualquier otro Toyota pues de nuevas generaciones o ya autos modernos. Entonces pues aquí tenemos el mensaje. No enciende, ya está trabajando.
Así que pues les dejo ahí los pequeños pedazos de video. Simplemente quería comentarles que pues Autel está trabajando muy bien. Le reitero, por aquellas personas que quieran comprarse un escáner pues ya más avanzado, yo es uno de los que yo recomiendo. Autel tiene muchas funciones, tiene funciones especiales, tiene bastantes modos de servicio, de codificaciones y programaciones, la mayoría de autos como los asiáticos. Así que pues este es uno de ellos y lo hizo muy bien. No pensé que lo iba a hacer, más sin embargo pues aquí la parte que les muestro es de esta máquina Ultra. La otra la dejamos pues ahí pues quiero darle la sorpresa, así que eso lo vamos a enseñar en otro video. Así que pues disfruten ahí la parte de esta parte de programación. Perdón, ya se me están trabando las velocidades. Nos vemos. Saludos compañeros, estamos probando aquí el Ultra con este 2015 Prius que no prende, no hace nada, no, como que no detecta la llave. Presionamos aquí y solamente nos manda un mensaje allá en el tablero que dice que presionemos freno y que pongamos la llave aquí. Ya hemos hecho ese paso y no hace nada. Hemos revisado pues caja de fusibles y cosas básicas y todo normal. Entonces tampoco pues me puede identificar el VIN number, así que hemos entrado por modo manual y hemos entrado aquí al sistema inmovilizador. Aquí en el sistema keyless hemos seleccionado esta opción que dice reset all keys, como si todas las llaves estuvieran perdidas, y se lleva un tiempo de 16 minutos. Nos dice que la puerta debe de estar abierta. Tengo estos dos Prius que son gemelos. Si por ahí alguien no ha visto los videos que he montado acá al canal, pues ahí están para cuando quieran ir a verlos, y espero sus comentarios para algún colega de aquí de los grupos. Y entonces estos dos autos son dos gemelos, dos Prius que tienen el mismo problema, el mismo síntoma, que no prende, no abre la ignición. Así que vamos a esperar a ver qué es lo que sucede aquí. Si no, pues vamos a usar otra máquina que tengo ahí, un as bajo la manga, a ver cómo funciona al momento de entrar al sistema inmovilizador. Así que pues este es un Smart Key y pues no tiene la entrada aquí, simplemente pues es la llave de presencia. Bueno muchachos, la emisión fue un éxito. Ya enciende el auto. La máquina Ultra logró hacer la programación. Hice probar la máquina Ultra y pues lo hizo muy bien. Al parecer incluso que nos marcaba abrir la ignición. No sé qué hubiera pasado si no hubiera puesto las luces de emergencia. No sé si igual hubiera hecho la programación. Pues eso queda en una incógnita. Así que no sé si a alguno de ustedes le ha pasado, pero pues no sé si no lo hubiera activado, no sé si se hubiera realizado la programación con éxito. Entonces pues ahí tenemos el Prius ya corriendo al 100, y pues aquí están algunas de las funciones que utilicé. Así que simplemente me fui a funciones especiales y metí el código, perdón, el auto manual, y aquí teníamos pues estas funciones aquí. Yo creo que también cualquier otra Ultra ha de tener estas funciones, y yo tengo la otra más viejita que pues ahí la tengo. Entonces quiso probarlo con esta a ver qué sucedía. Entonces pues sí, el problema era estos autos fueron comprados en la subasta. Miren, ahí está el otro, ese de allá sí lo hice con la otra máquina. Entonces lo sacaron de la subasta, no sé qué sucedió, porque la navaja aquí para abrir las puertas sí da a la puerta, pero el control probablemente se desprogramó, no sé qué pasó.
Simplemente pues puse allá atrás el jumper box para pasarle corriente y no sé si por motivo que desconectaron batería, no sé realmente la historia, y los dos autos estaban igual con el mismo problema. Así que pues ya encendieron una llave programada.